Ser Podcast. En la cadena SER, El coleccionista de canciones. La música de siempre, contada como nunca. Con Iñaki de la Torre. Bienvenidos a esta cuarta entrega del verano de este repaso a la historia de la música que hemos retomado en la SER. Y ya saben que normalmente nos dedicamos a buscar en este programa el momento en que nació un género de música concreto. Pues no sé, otros días hemos repasado el pop, el soul o la música disco o el reggae, que eso fue hace muy poquito. Pero hoy nos vamos a tomar una pequeña licencia y nos vamos a centrar solamente en una época concreta del jazz, para no contar el jazz entero, que es muy largo y muy proceloso. ¿Y saben qué época es esa? Pues justo el momento en el cual todas las canciones nos suenan. El swing, cuando el jazz enamoró a todos. Les decía que todas las canciones les van a sonar hoy porque, verán, hubo un momento en el que el jazz pasó de ser una música mayoritariamente instrumental, hecha para ser tocada en burdeles y en salas de fiestas, a ser la mayor fuente de canciones populares, de canciones de esas que se ponían en la radio y que todos cantaban en sus casas. Ese gran salto al jazz vocal y amable, que era un jazz ya muy accesible para todos, se llamó swing y se impuso justo antes de la Segunda Guerra Mundial, a mediados de los años 30, que es cuando comenzaron a surgir las llamadas big bands, las grandes bandas. Por ejemplo, la de Glenn Miller, que está sonando de fondo en este tema de 1939. La receta del swing fue una conjunción que era poco menos que perfecta. Melodías exquisitas, arreglos muy lujosos, voces privilegiadas, porque hoy vamos a escuchar todo canciones cantadas, y ya verán cómo van a conocer la mayoría, porque siempre tienen una frase musical, un riff que llaman, que lo hacen los instrumentos, o lo hace la voz, o lo hacen los dos, que lo que nos hace es recordarnos cuál es el leitmotiv de la canción, y que en eso hace que se parezca mucho al pop, donde el formato está pensado para que todos recordemos cómo está hecha la canción, así que no es un jazz complicado. Y así es como nacieron joyas como este Chick to Chick, que grabaría Billie Holiday cuando ya estaba en plena acción como gran cantante y en su estrellato, y que era una canción famosa porque había salido en una película de Fred Astaire. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together, dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak when we're out together, dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me a half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek
but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you. The charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek when we're out together, dancing cheek to cheek. Este cheek to cheek, este mejilla con mejilla, es un ejemplo perfecto de lo que fue el swing, porque fue un tema que el gran Irving Berlin, uno de los grandes compositores de la época, hizo para una película llamada Sombrero de Copa, que ustedes quizá hayan visto, que era de Fred Astaire, como decía antes, y donde además la bailaba, o sea, están todos los elementos, cosas que reconocemos, melodías muy dulces, y además de que se bailaban, es que eran canciones que estaban pensadas para musicales, para películas y cosas así, o sea que no estaban pensadas propiamente para el jazz, pero se adaptaron a ese estilo swing. Y lo bonito del asunto es que luego se alumbró el estilo de baile, que también se llama swing y que se sigue practicando, que luego también tuvo mucho que ver en cómo se bailaba el rock and roll. Irving Berlin, que era un judío de los muy pocos compositores del Tin Pan Alley, que alguna vez hemos hablado aquí en El Coleccionista, que era ese grupo de compositores de Broadway que, bueno, que al final del siglo XIX, principios del XX, pues hicieron un montón de canciones. Él concretamente hizo 3.000 canciones, nada menos, o sea, un gustazo. Y hasta entonces predominaba en el jazz un estilo llamado el de Nueva Orleans o el Dixieland, que se llamó después, que era el original, que era heredero del Charleston, del Foxtrot, también tenía sus bailes y era de este palo más o menos. Del palo de este Do You Know What It Means to Miss New Orleans. ¿Sabes lo que significa echar de menos Nueva Orleans? Y que hizo famoso Louis Armstrong. Do you know what it means to miss New Orleans and miss it each night and day? I know I'm not wrong. The feeling's getting stronger the longer I stay away. Miss the moss-covered vines, the tall sugar pines, where mockingbirds used to sing. And I'd like to see the lazy Mississippi hurrying into spring. Oh, the Mardi Gras, the memories of Creole's tunes that fill the air. I dream of old Yanders in June, and soon I'm wishing that I were there. Pues fueron dos hombres, Eddie DeLange y Louis Alter, quienes escribieron esta canción en 1947, también para una película que se llama simplemente New Orleans, Nueva Orleans, en 1947. Y en la propia película lo interpretaban ya el propio Louis Armstrong, jovencito, y Billie Holiday, a quien hemos escuchado hace muy poquito. Y ya digo que este era el estilo primigenio del jazz. Por aquella época estaban haciendo también el blues, así que las cantantes y los cantantes se fijaban mucho en cómo cantaban, ese modo descarado y también desgarrado y a la vez romántico que tenían de cantar los bluesmen y las blueswomen. Y una de las primeras cantantes que había hecho ya mella en el mercado discográfico y a la que todo el mundo conocía era una mujer de vida pues disipada y difícil, que se dice que murió en la puerta de un hospital y que no se la atendió porque era negra. Resulta que no, que se ha descubierto hace poco que eso no fue verdad. No murió ni siquiera en la puerta del hospital. Y en fin, que esa mujer, Bessie Smith, pues grababa cosas tipo, más bien entre el blues y el Dixieland, que era, por ejemplo, este famosísimo Careless Love.
Una grabación de 1925, pero que ya digo que tuvo muchísima influencia por todo el país, su nombre, su voz y la propia canción y el estilo que estaba cantando. Pero ahora, justo antes de entrar de lleno en lo que son los temas centrales del swing, hay que recordar una cosa que he dicho al principio, que es que el jazz en general nació siendo una música para las salas de fiestas. También se añadieron muchos instrumentos para que eso tuviera más volumen y la sala de fiestas pudiera ser más grande, porque no había amplificación, si acaso había un micrófono para el cantante. Y es muy importante recordar que uno a un lugar como ese, a una sala de fiestas, va eso, a pasarlo bien. Por eso ocurría que salían canciones también chistosas como esta. Laughing in rhythm. Laughing in rhythm. When you feel tickled, put a feather in your ear. Oh, out there. When you wiggle, Lahoroti Magbandi, a Lahorini bo. Laughing in Rhythm, o sea, riéndose a ritmo adecuado. Este es Slim Galliard, que en los años 40 hizo fortuna con shows realmente humorísticos. Seguro que Louis Prima, aquel de Just a Gigolo, pues le vio mucho porque copiaba mucho el estilo de hacer un show que realmente era casi humorístico, pero estaba mezclado con música. Aunque él era un prodigio, era un tipo que hablaba varios idiomas, tocaba varios instrumentos, por ejemplo, la guitarra, la está tocando aquí de fondo, tocaba el piano un poco, sabía tocar muy bien la percusión, el contrabajo, bailaba a la vez que actuaba, o sea que hay que darse cuenta que esto era un ambiente de fiesta. Por eso les decía, no se asusten si dicen no me gusta el jazz, no, porque es que el swing está lleno de cosas divertidas. De hecho, este hombre hasta se inventó un dialecto así que era como un slang, pero que se llamaba bout o bout, que era algo así como, bueno, pues como lenguaje de macarras, pero también haciendo segundos dobles sentidos, en fin, era un hombre que trataba de animar al público como fuera. Pero como decía que estaba prometiendo que entraríamos de lleno en los grandes éxitos del swing, bueno, pues hay letras románticas preciosas, como esta de I'm beginning to see the light, estoy empezando a ver la luz. Nunca me importaron mucho los cielos iluminados por la luna, nunca le guiña las luciérnagas, pero ahora que las estrellas están en tus ojos, he empezado a ver la luz. Cosa que cantaba Ella Fitzgerald. I never cared much for moonlit skies. I never winked back at fireflies. But now that the stars are in your eyes, I'm beginning to see the light. I never went in for afterglow or candlelight on the mistletoe. But now when you turn the lamp down low, I'm beginning to see the light. Used to ramble through the park, shadow boxing in the dark. Then you came and caused a spark. That's a 4-alarm fire now. I never made love by lantern shine. I never saw rainbows in my wine. But now that your lips are burning mine, I'm beginning to see the light. Y ahí es cuando arrecia la Big Band. Es que además este tema es casi central del mundo del jazz, porque esta grabación concretamente, Ella Fitzgerald, que es la reina del jazz como cantante, quiero decir. Pero es que el tema es de Duke Ellington, que es el más grande compositor de jazz. Y los que están tocando aquí y han hecho el arreglo son la orquesta de Count Basie, que también era uno de los más importantes del momento y que lo siguió siendo hasta los 60. De hecho, esto es una grabación ya de finales de los 50, principios de los 60, si no recuerdo mal, y que se hizo, aunque ya había terminado propiamente la era del swing,
swing, pero se seguían grabando canciones, igual que ahora se sigue haciendo pop, y el pop se inventó en el año 60. Pero es que este es un grandísimo ejemplo, el I'm Beginning to See the Light, porque además muestra muy bien cómo componía Duke Ellington, que decían los musicólogos que lo que hacía, y la gente que trabajó con él, por cierto, los arreglistas, decía, él inventa diferentes melodías y luego las va poniendo una detrás de otra y luego las hila con ciertas transiciones, con modulaciones, y entonces le salen estas maravillosas canciones. Yo no compongo jazz, yo escribo folk negro. La mayoría de los estadounidenses dan por sentado que la música clásica europea es la única respetable y que el jazz es como ese tipo de hombre con el que no quisieras que saliera tu hija. Duke Ellington, pianista y compositor de jazz. Pero la palabra jazz, que no estaba muy clara de dónde viene, con 2 Z's o con 2 S's, que es como se empezó a leer, pues la primera vez que se escribió fue en 1913, porque había una orquesta que se puso ese nombre en Nueva Orleans, ¿no? En fin, que había gente también que en cambio decía que jazz era una palabra que se decían los deportistas como para animarse, como para darse fuerza cuando ibas a salir al campo, por ejemplo, a jugar al béisbol. Otros dicen que se asimilaba a la palabra semen, porque también era un modo de decirlo en slang, y entonces decían, bueno, como eso es una cosa que ocurre en los burdeles y la música esta también ocurre, pues asimilando ideas, pues se decía que el jazz era eso. Por eso había muchísima gente, no solo Duke Ellington, que decía que no le gustaba la palabra jazz. Y si hay que enamorarse del jazz, yo les recuerdo muy brevemente solamente un disco que tienen ustedes que buscar. Son 2 en realidad, que se llama Ella and Louis y Ella and Louis Again, que tiene momentos memorables entre Ella Fitzgerald y Louis Armstrong como este. They all said we never could be happy. They laughed at us in how. But oh, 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 who's got the last laugh now? Take it. They all laughed at Rockefeller Center. Now they're fighting to get in. They all laughed at Whitney and his cotton gin. They all laughed at Fulton and his steamboat, Hershey and his chocolate bar. Ford and his Lizzie kept the laughers busy. That's how people are. They laughed at me, wanting you. Said it would be hello, goodbye, but oh, you came through. Now they're eating humble pie. They all said we'd never get together. Darling, let's take a bow. For ha ha ha, who's got the last laugh now? Es un tema que se compuso para Ginger Rogers y Fred Astaire, también para una película de 1937 que se llamaba Shall We Dance, Bailamos, y lo habían compuesto nada menos que otros de los grandes compositores de la historia del jazz y también de Tim Panalley y de Broadway, que eran George y Ira Gershwin, que eran unos prodigios. Y decía la canción muy bonita que todos se rieron de Cristóbal Colón cuando dijo que la Tierra era redonda, todos se rieron cuando Edison dijo que había grabado sonido, todos se rieron de los hermanos Wilbur cuando dijeron que podían hacer volar al hombre. Bueno, también dijeron que la radio de Marconi era un engaño, pero ahora ¿quién es el último que ríe, que dicen que no podía conseguirte y te he conseguido? En fin, es una joya de canción, como lo es también la que vamos a oír ahora con un poco más de profusión, que es el Lullaby of Birdland, que grabó también en el año 54, Sarah Vaughan, que es otra de las grandes voces del jazz. Y aunque ya estábamos en la época del bop, del jazz un poco más alocado que hubo más allá, es bueno saber que existía una cosa ya en el swing que se llamaba el scat, que era esto. What I always hear when you sigh. Never in my wordland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves bill and coo when they love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy old willow
you should tell me farewell and goodbye. Lullaby of birdland, whisper low. Kiss me sweet, and we'll go flying high in birdland, high in the sky up above. All because we're in love. El scat singing era eso de hacer como imitación con la voz de instrumentos o decir sílabas que no tenían sentido pero que servían para hacer un solo con la boca, y que es parecido a lo que contamos en otro episodio de este coleccionista de canciones, que era el doo-wop. Bueno, pues en este solo cada uno tiene su turno, hay un pianista, ahora está sonando el contrabajo de fondo, luego hay algún instrumento más de viento y enseguida la propia Sarah Vaughan hace ese scat singing que en realidad ya estaba inventado. Aquí está el solo de batería, por cierto, y en ese scat ella empieza a inventar las palabras. Eso lo hacía todo el mundo, Ella Fitzgerald y Louis Armstrong y todo el mundo, y era una propiedad de esa época. Es muy bonito oírlo. So baby, you do do be do you be do be do be do ya ba da ba do be do be ah. Somebody be do ya ba do be da ba do be ya do be ah. Sha ba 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 be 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 do ti ba da ba be ya ba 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 de ya. She ya ba ba we ya de be de ya do be you be do be ya de bo do ba do be de ya. So be de ya do should ya do. Fantástico el diálogo entre la trompeta de Clifford Brown, que murió jovencísimo, con 25 años, pero era toda una eminencia en su instrumento, y la voz de Sarah Vaughan en este alarde de scat singing. El tema además se llamaba Lullaby of Birdland porque hablaba del Birdland, que era un garito en el que había tocado muchos años el saxofonista Charlie Parker, al que llamaban Bird, o sea, pájaro. En fin, está todo aquí ensamblado para hacernos disfrutar y recordar los grandes nombres del jazz. Aunque ya digo que esta ya era la época del bop o del bebop, que era cuando se hacía un poco más el loco. Otra cosa que se hizo en los 40 y los 50 era versionar al estilo swing canciones que en realidad eran de los años 20, se las recuperaban pero luego las volvían a grabar. Como por ejemplo este Making Whoopee, que se compuso también para un musical de los años 20 en el que se reían de lo malo que era casarse y lo castrante que era y de los peligros que tenía. Bueno, pues esta es la versión de Eddie Cantor, que también se había hecho famoso haciendo letras y cantando en los escenarios canciones que habían sido éxitos en los años 30. Another bride, another June, another sunny honeymoon, another season, another reason for making whoopee. A lot of shoes, a lot of rice, the groom is nervous, he answers twice. It's really killing that he's so willing to make whoopee. Picture a little love nest down where the roses cling. Picture the same sweet love nest and think what a year can bring. He's washing dishes and baby clothes. He's so ambitious, he even sews. But don't forget, folks, that's what you get, folks, for making whoopee. Si ven que les suena esta canción es porque a lo mejor se la han visto cantar a Michelle Pfeiffer así de un modo muy pretendidamente sexy encima de un piano en aquella película de los 80 que se llamaba Los fabulosos Baker Boys. Este es Making Whoopee, para el que quiera recuperarlo. Y luego viene una canción preciosa que tampoco podemos perdernos de la era del swing,
que era otra que se llama It's Only a Paper Moon. Tiene una gracia especial la letra, la melodía es de lo más encantadora, es una cosa casi infantil, y la habían escrito Harold Allen y Jim Hamburg con Billy Rose. Billy Rose ayudaba con las letras. Bueno, pues también era de un musical de Broadway de 1932 que se llamaba El Gran Magoo, y que la grabó luego un montón de gente, Nat King Cole, Ella Fitzgerald, Benny Goodman, pero yo no quería que nos fuéramos de este coleccionista de canciones sin escuchar la versión preciosa de Oscar Peterson, que es era un pianista fantástico, que tiene vídeos preciosos en YouTube, que se puede ver cómo da incluso clases de cómo se toca el piano, pero con mucha alegría. Era un pianista canadiense negro y que le sonaba así de bonita la canción. Y la cantaba además con cierta sorna y a la vez con cierta dulzura, con lo cual es una maravilla este It's Only a Paper Moon. It is only a paper moon sailing over a cardboard sea, but it wouldn't be make-believe if you believed in me. Yes, it's only a canvas sky hanging over a muslin tree, but it wouldn't be make-believe if you believed in me. Without your love, it's a honky-tonk parade. Without your love, it's a melody played in a penny arcade. It's a Barnum and Bailey world. Just as phony. No solo tienes que conocer tu propio instrumento, debes conocer los otros y acompañarlos todo el rato. Eso es el jazz. Oscar Peterson, pianista de jazz. Esto lo grabó en un disco que se llamaba Con respeto a todos ellos, porque lo grabó en 1965 con su trío, el Oscar Peterson Trío, haciendo homenaje a muchas de las canciones que habían estado triunfando eso en la era del swing. Pero vamos, es una verdadera delicia y es un buen modo de introducirnos en lo que viene ahora, que es ese pequeño documental que siempre damos, que en realidad es un fragmento siempre de algún libro interesante que hable de la materia con la que estemos, por ejemplo, hoy sobre el jazz y el swing. Y nos hemos traído un trozo de un libro precioso que se llama Una biografía coral con Billie Holiday, que está escrito por Julia Blackburn y traducido por Ferran Esteve. Lo editó Libros del Cultrum, creo que todavía está por ahí perfectamente disponible, y está hecho a base de más de 150 entrevistas realizadas por Linda Cui en los años 70, que se lo hizo a novios de ella, a antiguos managers, compañeros, gente que tocó con ella, amigos. Lo hizo en los 70, pero dejó el libro inacabado y luego lo ha terminado hace relativamente pocos años Julia Blackburn. Bueno, pues en ese libro se cuentan las tribulaciones de Billie Holiday y cómo la perseguía la policía y cosas tan interesantes como estas que vamos a escuchar en la voz de Alma Naranjo. With you the first time I looked into them there eyes, and you have a certain little cute way of flirting with them there eyes. Según el crítico de jazz Max Jones, que vio a Billie Holiday en Londres en 1954 y de nuevo en 1959, la cantante era una extraña mezcla de ingenuidad y experiencia. Una persona locuaz que reía y contaba chistes verdes. And those things are so real, it scared me to death. I must have threw it a mile. Que no tenían nada que ver con la dama trágica con intereses morbosos que le había vendido. Cuando hablaba, su voz era líquida, algo ronca y terriblemente atractiva. Well, to me, jazz is good music and a good feeling. And I'd like to say that everybody can't play jazz. Tenía una capacidad prodigiosa para beber todo tipo de alcoholes. Con la mujer del crítico hablaban sobre todo de música, de bebida, de sexo, de drogas, de política, de gángsters, de actores, de propietarios de clubes, de escritores y de la alta sociedad. Y de perros, de ropa y de compras. You don't add up too much. Ain't got that glamour touch. Para Max, Billie sabía que los camellos, y bajo esta denominación incluía a maridos y amantes, le habían birlado buena parte de sus ingresos. Y era consciente de que el uso indiscriminado de estimulantes había reducido su esperanza de vida. Pero no lo decía quejosa.
Disfrutó con las drogas, la bebida y los hombres mientras duraron, y decía que sus hábitos eran solo cosa suya. Hush now, don't explain. Just say you'll remain. Siendo así, ¿por qué se cuenta siempre la historia de la vida de Billie Holiday como si fuera la de una drogodependencia desesperada? La de un descenso continuado que acabó con una carrera artística y la degradación moral. ¿Por qué cualquier reseña bibliográfica, por pequeña que sea, incluso en la contraportada de un CD o cualquier pie de foto, hablan siempre de su adicción a la heroína? Una adicción compartida por mucha otra gente de su generación. Algunos llegaron a estar mucho más enganchados, pero ninguno de ellos ha tenido que pagar por ese estigma. Según cuenta en una larga entrevista que concedió a la revista negra Ebony cuando salió de la cárcel en mayo de 1948, creía que había saldado su deuda con la sociedad por los errores cometidos y que podía empezar de cero. Sin embargo, fue entonces cuando sus problemas afloraron de verdad. Contaba: salí confiada de que me permitirían volver a trabajar, hacer borrón y cuenta nueva, pero la policía se cebó conmigo. Me seguían, interrumpían mi trabajo y me acosaban hasta lo indecible esos tipos. Me seguían a donde fuera, desde Nueva York hasta San Francisco. No me dejaban respirar. Donde fuera me seguían y me hacían preguntas indecentes sobre la gente con la que me movía, sobre mis costumbres. La tal Holiday está haciendo que muchos piensen lo que no deben. Es el inicio de ese presunto movimiento por los derechos civiles. Esa letra provoca a la gente. ¿Tiene un plan? Es adicta a las drogas. Exacto. No kick from champagne. Mere alcohol doesn't thrill me at all. A Billie Holiday le negaron una y otra vez la tarjeta de cabaret, su licencia para actuar, a pesar de que pidió su restitución al menos en 3 ocasiones. La primera fue en marzo de 1949, cuando se decía que le habían ofrecido $3.000 semanales por reaparecer en el Club Royal Rust, a condición de que tuviera el carnet. El juez Aaron G. Levy dijo que la actuación de la policía había sido encomiable. También parece que las fuerzas del orden hicieron un trabajo espléndido a la hora de manchar la reputación de la dama del jazz y de disuadir a todos los clubes que se hubieran planteado contratarla. Billie Holiday was one of a handful of really great jazz singers. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Frank Holstein, responsable del club Blue Note de Chicago, reconoció su sorpresa cuando Billie apareció en un concierto en 1949, porque llegaba totalmente estigmatizada por las acusaciones que se habían publicado. Pero fue puntual cada noche y batió las cifras de público en el club. The only one my arms will ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. And when I looked, the moon had turned to gold. Blue moon, now I'm no longer alone. Without a dream in my heart, without a love of my own. Iñaki de la Torre. El coleccionista de canciones. Oh, the shark, babe, has such teeth, dear.
and it shows them pearly white. Just a jackknife has old Maggie Heath, babe, and it keeps it out of sight. You know when that shark bites with his teeth, babe, scarlet billows start to spread. Fancy gloves, though, wears old Maggie Heath, babe, so there's never a trace of red. Pues saben que en esta entrega del coleccionista de canciones estamos cumpliendo lo prometido hoy al hablar de jazz, de esa época que se llamó el swing y en el que todas las canciones nos suenan, como por ejemplo este Mac the Knife, que ya era un tema de los años 20, creo recordar. De hecho ya lo había grabado el propio Louis Armstrong y muchos otros, pero que Bobby Darin le dio una segunda vida al final de los años 50. Este hombre que es uno de esos de los que vamos a hablar ahora, que hicieron una segunda hornada de disfrutar del swing, aunque ya no estaban en la época que hemos contado antes, de entre el año 35 y finales de los años 40, sino que siguieron cultivando el género, pero un poco más adelante. De hecho, ocurrió también, ahora lo vamos a ver, con músicos que también estaban en aquella época, pero que luego decidieron darle otra vez un empujón al swing. Y él lo hizo, por ejemplo, con una versión preciosa que le arreglaron así en modo swing de un tema francés que se llamaba La Mer, el mar, que era de Charles Trenet. Watches the ships that go sailing somewhere beyond the sea. She's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the star, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. Meet beyond the shore, we'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. Just as before, happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. Bobby Darin ahí haciéndonos disfrutar a todos y desde luego llevándose un gran éxito que le abrió las puertas a una gran carrera. Como curiosidad, a Bobby Darin lo cuidaba, creía él que era su madre y su hermana muy mayor, pero resulta que era en uno de esos asuntos de hace tiempo que cuando la madre era demasiado joven se ocultaba y se decía que era la hermana. Bueno, pues no, él se enteró más adelante, pero bueno, siguieron siendo una familia feliz. Y ahora viene Johnny Mercer, que es otro de esos ejemplos que decía yo antes, que eran músicos que habían estado durante la etapa potente del swing, pero que se retiraron unos años y cuando hubo un poco de revival, pues aprovecharon el tirón. Este revival fue tardío porque fue en 1974 y grabó una de las letras que él ya había estado escribiendo 20 o 30 años antes, que era la de Satin Doll, que tenía música nada menos que de Duke Ellington. Cigarette holder, which wigs me over her shoulder.
She digs me out catting that satin dog. Baby, shall we go out skipping? Careful, amigo, you're flipping. Speaks Latin, that satin dog. She's nobody's fool, so I'm playing it cool as can be. I'll give it a whirl, but I ain't for no girl catching me. Switcheroony, telephone numbers, well, you know, doing my rumbas with Uno and that, my satin dog. Y aquí ataca de nuevo la Big Band. En fin, el esquema es facilito, como ven, son melodías que son fáciles de recordar, tiene mucho que ver con el pop, por eso consiguieron que se hicieran famosas estas canciones entre la gente común que no iba a garitos y que a lo mejor solamente escuchaba la radio o compraba un disco de vez en cuando, o sea, no era un formato jazz difícil y además era un formato cantado que por supuesto es mucho más fácil que se extienda la noticia. Ya digo que esto era 1974, por cierto, he dicho antes que Eddie Cantor era letrista, no miento, solamente era cantante, el que era letrista además de cantante era Johnny Mercer. Y que en asociación con Duke Ellington, como estamos viendo, pues es como decir tocar el cielo del jazz. Que por cierto, este hombre también, Johnny Mercer, fue uno de los fundadores de Capitol Records, donde grabó un montón de gente, como por ejemplo creo que Sinatra al final de su carrera. O sea que, en fin, es uno de los grandísimos nombres de la música, no solamente del jazz. Y luego ahora viene una canción preciosa de alguien que acabo de mencionar, del mismísimo Nat King Cole, que nuestra compañera hoy técnico Julia García está con una sonrisa como de estudio a estudio, porque voy a poner Love, que es una canción que originalmente se hizo instrumental, pero que luego se le añadió una letra ya bastante tarde, hacia el año 64, y él la grabó. Suena preciosa solamente de arranque, pero luego el modo en el que la va cantando él es ya para enamorarse. Además se escribe como si fuera deletreando L-O-V-E y él la va deletreando y contando lo que es. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love, is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Aprendí robando ideas de todo lo que oía, pero sobre todo saqué cosas de los instrumentos de viento. Ella Fitzgerald, cantante de jazz. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love, is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Love was made for me and you. Love was made for me and you.
Imagínense que a mí se me ocurre hablar encima de semejante joya, pues igual hasta me cierran el micrófono hoy. Bueno, este Love fantástico que ya digo que... Bueno, me he equivocado un poco porque en el 64 es cuando se compuso, pero en el 65 se puso una letra para que la pudiera cantar, desgraciadamente, en su último álbum, Nat King Cole. Y lo que viene ahora es otra de las grandes voces del jazz que hay que recordar, porque ya hemos estado escuchando a Ella Fitzgerald, hemos estado escuchando justo al principio a Billie Holiday, pero si no nos quedamos con la voz de aquella mujer que cantaba lo de Mad About the Boy, no nos quedamos casi con la mitad de las mejores voces del jazz. Y esa señora se llamaba Dinah Washington. Did you say I've got a lot to learn? Well, don't think I'm trying not to learn, since this is the perfect spot to learn. Ooh, teach me tonight. Let's start with the ABC of it. Roll right down to the XYZ of it. Help me solve the mystery of it. Teach me tonight. The sky's a blackboard high above you. If a shooting star goes by, I'll use that star to write I love you 1,000 times across the sky. One thing isn't very clear, my love. Dice que hay una cosa que no está tan clara, amor mío. Bueno, pues para nosotros está clarísimo cuáles fueron las grandes voces del jazz, como está Dinah Washington, que merece la pena oír cualquier disco recopilatorio suyo, porque todo lo hacía fantásticamente bien, aunque su vida era un pequeño desastre mojado en alcohol, o más bien un gran desastre. ¿Y quiénes fueron otro de los músicos que, aunque en la era del swing cantaban cosas melosas, así blanditas y para el agrado de las niñas, y que luego decidió que había que meterse en el jazz serio, por cierto, de la mano de Count Basie, que hemos mencionado antes? Pues este señor, Frank Sinatra, que luego ya se unió con todos los medios y con toda la artillería a cantar swing. Mere alcohol, it doesn't move me at all. So tell me, why should it be true that I get a kick out of you? Some like the bop type refrain. I'm sure that if I heard even one riff, 'twould bore me terrifically too. Yet I get a kick out of you. I get a kick every time. La vida es como el jazz. Es mejor cuando improvisas. George Gershwin, compositor de jazz y números musicales. I get a kick, though it's clear to me you obviously don't adore me. I get no kick in a plane flying too high with some gal in the sky. Is my idea of nothing to do. Yet I get a kick out of you. Y lo mismo que no debemos dejarnos a Frank Sinatra sin mencionar, no podemos olvidar que esta es una canción de Cole Porter, que es otro de los que tiene lo que llaman un songbook, un libro de canciones de lo más importante dentro del mundo del swing. Le han cantado las grandes estrellas todo su repertorio, porque suyas son, por ejemplo, Night and Day, Let's Do It, Let's Fall in Love, o sea, hagámoslo, enamorémonos. Luego, por ejemplo, My Heart Belongs to Daddy, que era esa canción que hemos oído cantar a Marilyn Monroe. En fin, este I Get a Kick Out of You creo que es a lo mejor su obra cumbre, pero lo es también junto con otra de sus más grandes composiciones, que es este tema, este Begin the Begin, que cantaba, por cierto, con mucha fortuna un amigo de Frank Sinatra, que era Sammy Davis Jr., ese hombre negro enjuto que cantaba en el Rat Pack. They begin the begin. It brings back the sound of music
so tender, it brings back a night of tropical splendor. It brings back a memory evergreen. I'm with you once more under the stars, and down by the shore an orchestra's playing, and even the palms seem to be swaying when they begin the begin. Cuando ellos comienzan a bailar el begin, que era un ritmo que venía de África y que luego se había convertido en un ritmo latino que hizo mucha fortuna en Estados Unidos. Nosotros tenemos la mala fortuna de que ya terminamos este programa, Julia García y yo, que es quien ha estado en los controles técnicos, pero nos vamos con una de esas mujeres que también se añadieron al jazz después porque lo descubrieron cuando estaban empezando su carrera. Por obligación, porque Nina Simone, que es de quien hablamos, empezó a tocar el piano clásico, luego se metió en piano bares para intentar ganarse un dinero y allí le dijeron, no, tienes que cantar canciones famosas, o sea, estas canciones, y además las tienes que cantar tú, porque normalmente ella no cantaba. Así que descubrió su voz y nos descubrió al resto del mundo una de las mayores maravillas de la música que ha dado los últimos 80 años. También hemos contado hoy no solamente con Julia García, sino con las voces privilegiadas de Ana Mas, de Julio López y de Jorge Sánchez y Alma Naranjo, que ya la hemos mencionado antes. Y aquí en la SER nos vemos muy pronto, y si quieren recuperar, por cierto, el resto de los programas del coleccionista de canciones, pues ya tienen ahí SER Podcast y todas las plataformas. Nos vemos muy pronto aquí en la SER. Les dejamos con Love Me or Leave Me de Nina Simone. Hasta la próxima. Say love me, leave me, let me be lonely. You won't believe me, but I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. You might find the nighttime the right time for kissing. Nighttime is my time for just reminiscing, regretting instead of forgetting with somebody else. There'll be no one unless that someone is you. I intend to be independently blue. Say, I want your love, don't wanna borrow. Have it today to give back tomorrow. Your love is my love, there's no love for nobody else. I'd rather be lonely than happy with somebody else. You
might find the night time the right time for kissing. Nighttime is my time for just reminiscing, regretting instead of forgetting with somebody else. There'll be no one unless that someone is you. I intend to be independently blue. Say, hey, I want your love, don't want to borrow. Have it today to give back tomorrow. Your love is my love is your love. There's no love for nobody else. Para no perderte ningún episodio, síguenos y suscríbete en la aplicación y la web de Cadena SER y en la plataforma que prefieras. Cadena SER. La radio.